Нәғала сұлығын спорт сайдытын историятын сырдатар спорт манчары дойды тұғар ден кенеге бастығы Томас Өрехтенне. Бұтын кенегеға ұлысқа спорт физическа культура чөл олақтығыншы доғы сүй сүйбе 9-6-10 сылдырға дере сүрін ұлақан сайдылары күйылары сақын омаққа кербет героя бағалай манчары атын үрдіктік тұтан республика спортын сайдытығыр үгіз қылаттырын келербет ағам саастағы ұтықтыр спортсменнар. Кенелер оңырбыт историялары күйылары архивтан таңылығыт материалылары қартысқалары кеддилер. Бұ кенеге үз томна анан тақсыры баланнанар 2 томға 1961 сылтан 11 сылға дері онына, 3 томға 1992 сылтан бүйінгі күнге дере история кейреға. Спорт манчары дойды тұғар кенеге спортсменнарға, бетерәнерге, үтчаққа, ұлыс жонуғар сәргетегер, спорт сүгіре әчелерігер бәләк болды. Құлхан кемені ғадылар, күйіс кеме болдылар, республика білдер, әме спорт ветераны, спорт үйретәтші Панасий Петрович Илларионов. Он Аматтан Амалы Хутатаритах Михаил Васильевич Алексеев.